Николай Трофимович литературадағы солы ады Каркей Нербышевке, чонның хынызына турысхан писательге, пӱӱл кӱскӱзін 80 час толарҷых. Ол пістің чонға палаҷа чох чайаачы тоғыстарын артысхан. Ағаа хоза хоос сӧс ээзінің ибіре аймах хаңалҷоос чоохтар тарап парған. Оларны ол позы сағыттап алҷаң. Андағ ойынҷы хылыхтығ кізі полған. Пӱӱнгі кӧзідігде піс илбек чайаачыны сағысха киріп, аның кибелістерін, чоохтарын, че ӧӧнінде «Кӧгім хорымнарда» романын сағысха киріп, наука тоғынҷыларынаң чоох апарарбыс. Каркей Нербышев пістің чонда улуғ хыныснаң, аарласнаң тузаланған писатель, я. Ноға мин иди тіпчем, аның «Кӧгім хорымнарда» роман чарыхха сых килгенде, аалда аны хығырбаан кізі дее халбаан полар. Пічік пілчеткен кізілер, я. 80 чыллар пасталчатханда, мин дее ол туста кічіг полғанда, минің іҷе-пабам ол книганы сыхханда хығырғаннар. Анаң ол книга холдаң холға чӧрҷең, туранаң тура чӧрҷең, я, кізілер сур килҷеңнер. Ол тиктең дее нимес, я. Ол роман пістің чонның чуртазын хоос сӧс пастыра кӧзіт салғаннаң полча. Піс пӱӱн дее хығырзабыс ол романны, романның матырларында пістің таныс кізілерні, я, чоннаң сыххан кізілерні таныпчабыс, я. Писатель анзын уғаа хоос оңдайынаң пӧзік синде кӧзіт салған, я. Паза мин сағынчам, пу романда пістің хакас чонның ибіркі чир-чайаанға кӧрізі, хайди ол прай чир ӱстӱн паалапча, я, хайди ол кізіні кӧрче, хайди чуртас сары хайчатханын, я, анзын чонның итчеткен киректері хоостыра, сағыстары хоостыра, кӱннең кӱнге чуртапчатхан оңдайлары хоостыра, я. Паза піс аны хайди тіпчебіс, кізінің психологиязы, тудынғаны хоостыра прай чахсы кӧзіт салған. Аннаңар чон аны хынып хығырған, я. Паза чоохтирға кирек, пу роман пістің чонның кибірліг чуртазынаң палғалыстығ, я. Хайди мының алнында чон хоных хонҷаң. Хайди родтар пос аразында тилісчеңнер, я. Ааллар хайди хада чуртаҷаңнар, я, хайди колхоз пӱдіргеннер, сыннаң даа, анда полған на ома пістің чонның чуртазына килістіре хозыл парған, я. Аннаңар пілдістіг, полған на хоос оманы Каркей Нербышев ол чоннаң алған, я. Анаң хоос саринаң пайыт, хайдағ-да писатель хоза паспин полбинча, анзы хоос литератураның оңдайларынаң палғалыстығ, я. Анзын уғаа чахсы кӧзіт салған. «Кӧгім хорымнарда» роман чарыхха 1983 чылда сыххан. Сах андох ол чонның хынған киндезі пол парған. Ноға чон ол романға иди хын парғанын пістің литература істезігҷілері кӧп сылтағлар кӧр тапчалар. Каркей Нербышевтеңер чоохтаза, Каркей Нербышев ол хакас литературазында ӱзінҷі хакас романын пасхан кізі. Хайнызы писательлернің дее сағызында уғаа пай тілнең пас салған. «Кӧгім хорымнарда» піс пілчебіс, тюрк чоннарның ӧӧнінде ир кізінің чолын, родын кӧзітчелер, я. Мында ікі хада тӧреен пиҷелернің ӱлӱзін, ол хакас чирінде наа чуртас хайди пасталғанын, аны чахсы ікі пиҷенің хоостыра кӧзіт пирген. Аннаңар, хайди тирге, полған на хоос оманы, полған на хоос кизекті Каркей Нербышев уғаа чахсы тоғынтыр. Ағаа киречі полча, піс істезіг тоғыстары, курсовой, дипломный тоғыстар пастыра кӧрчебіс. Матырларның тасты кӧрімін хоостирында уғаа сіліг сӧстернең тузаланча. Чир-чайаанның сілиин ол таллама сӧстернең пасча. Анда хакас чонның кибірі, анда оларның, хайди тирге, прай тӧстері, чозахтары, уғаа сіліг тасты кӧрімнері, кип-азахтары, чоохтанчатхан сӧстерінде чонның ис-пайы, сіліг сӧзі, сӧспектері, фольклор кибірлері, чон кибірлері. Ол аны уғаа чахсы кӧзіт салған. Романда, конечно же, уғаа ӱзілістіг кизектер иледе, че ол ӱзілістіг кизектерні ол кізінің чӱреене тирте пасча. Аннаңар ол пӧзік-пӧзік хоос ус Каркей Нербышев. Артыс салған андағ произведение. Николай Трофимович романны ипчізі Зоя Мартыновна чарытхан. Оларның палаларынаң чоохтасханда, романдағы ікі пиҷенің омалары чайаачының іҷезіне паза ипчізіне тӧӧй тіп чоохтап пиргеннер. Николай Трофимович Нербышевтің, аның литературадағы ады Каркей Нербышев, я, ниме, Нербышев, хакас прозазына ол киркістіг, лирический кӧг тӧреткен. Анзынаң ол пасха писательлернең пасха полча. Аның чоохтары, «Кӧгім хорымнарда» романы, я, ол, ниме, киркістіг ӱннең пазылғаннар. Хайди піс пілчебіс, «Кӧгім хорымнар» роман, ол революция соонда хакас аалларында хайди колхоз хонии тӧстелгенін чарытча. Мында кӧзіділче, хайди пір саринда совет ӱлгӱзінің кізілері, ол Егор Яхзып, Сафоновна, Ромей Иванович, а пір саринда, ниме, пайлар, хамнар, уғаа чахсы кӧзіт салған, хайди ол туста чонның алызығлар, ниме, ол колхоз тӧстелгені хайди кізінің, олаңай хакасының чуртазын алыстырған. Полған матырды Николай Трофимович уғаа чахсы киртістіг иде хозып салған. Полған на матырның позының оңдайы, позының хылығы. Ол, оларның ары пірееде пір-ікі ле сӧснең, алай пір-ікі предложениенең, я, пазып, пістің алныбыста хайдағ-да мындағ пӱкӱле толдыра ома турыбысча. Ну, кӧзідімге алза, я, Кӱстігестең ары ол піди пасча. Кӱстігес чахсы даа ӧттіг роттаң сыхпаан полза, хабытхылығ ӧткін ир. Ол суға даа патпас, отта даа кӧйбес, хайдағ даа ӧлгее турчатсын чир ӱстӱнде. Кабрюс, анда матыр пар, уғаа хынығ, ниме, ома, анаң ары кем Николай Трофимович пасча, Кабрюс кӧйтіг табын тіп. Ол Кабрюс, ниме, пічік пілбинчеткен хакасты, я, ниме, колхоз тӧстирге турғысчалар. Толығлар аалдаң полған. И ол аалда пір роттаң, саңай пір роттаң кізілері чуртааннар. Иң, хайди Николай Трофимович пасча, иң чоох, иң чӧптіг аал полған ол Толығлар. Анаң ары Кабрюстың, ниме, сімірткілігі мындағ кізі полған. И аны колхозтың пазына тап, олар сабайлар, вот, родының пазылығына тапхан чіли турғысчалар. И аны ӱр нимес тус аразында ол аның тӧстеен, ниме, колхозы чахсы хоныхтығ пол парча. «Кӧгім хорымнар» романда, я, хакас литературазында пастағызын, вот, пу, мының алнында чабых тема, ол репрессия темазын, ниме, килген. Ол анда романның полтызы хоостыра, я, Егор, ол совет ӱлгӱзінің кізізін, я, харибге чаап салчалар. Анда, вот, аның, вот, Аронов ол нимелер, істезіглер апарча, че сын хаҷан даа асча, и аның, ниме, совет ӱлгӱзі Егорды аның соонаң, ниме, ахха сығарып, аны сығарчалар, сығарыбысчалар. Пу ох романда кӧзітчелер хайди улуғ кӧстігестің хоптанның хоостыра хара хыс пай хызынаң хада, паза оолғынаң хада, ниме, ызыға астырыбысчалар. Романда киректер ирткен чӱс чылдағы 30 чыллардаңар парча. Сағам піс ол тусты мындағ кинделер пастыра чахсы пілчебіс. Пу коллективизация темазы, ол «Кӧгім хорымнарда» уғаа чахсы чарыдыл парған. Хайди пістің чон же, ниме, малдаң чуртаан чон, а мында кирек полған прай позыңның малын пір хазааға кир саларға. И Николай Каркей Нербышев уғаа чахсы кӧзіткен, хайди пасча ол, хайдағ-да анда чӱреетчі мал, хаҷан-да чазағ ат ол туста, ниме, ээлеріне иң сіліг, иң чахсы мал чіли кӧрінген. Кӱлӱк Оғыр анда чолғыстарчых пар. Ол позының адын пирбес ӱчӱн ол колхозха, ниме, сапханнаң сапча. Атты ол кічігдең сығара ӧскіріп алған, я. Оларға нанҷы чіли полған ол ат чи. А мында вот иди совет ӱлгӱзін айнызы тудып, оларны, ниме, чох ит салча адан. «Кӧгім хорамнарда» хакас литературазында ӱзінҷі роман полча. Алнындағы тоғыстарнаң тиңнестірзе, аны психология саринаң кӱстіг пазылғанын таныхтапча істезігҷі. Пу «Кӧгім хорамнар», ниме, хатап-хатап хығырчам, хатап-хатап, мин наа нимелер, ниме, улам полғаннар сай хығырза, улам кӧңніме кірче. Аның Николай Каркей Нербыштың тілі уғаа пай. Омалар, хоос омалар, ниме, ол чир-чайаанны уғаа тіріг, хайди, мындағ тіріг кӧзітче же. Тиңнестіріглер аның уғаа морсымнығ. И кізінің вот ол уғаа чахсы хыныс темазын мында кӧзіт салған, хайди Егорның Аглона, я, романның пасталғанда, пастағы чардығында хынысчалар, я. Аның Аглонның абазы, Егор, ну, наа ӱлгӱнің же кізізі. Ол ағаа хынмин, хызын, ниме, тӧріге апарып пирче, ирге пирібізерге тіп. И анаң оларның, ниме, Аглонның и Егорның чоллары, ниме, чарыл парыбысча. А роман тооза, кем, Каркей Нербышев, я, ол оларның аразындағы тилістерге хатап-хатап айланча. Анда кӧзітче, хайди Егор анаң, ниме, Новосибирсктің ӱгреніп алып айланча, я, и ол палаҷахтар аразында Аглонның палазын кӧр салча. Ол аны піди хуҷахтап, ол пілбинче, что аның палазы, анаң палалар чоохтапчалар, а ол кемнің, Аглонның палазы тіп. И автор пасча мында Егорның істінде ачырғас, ачыныс, вот, пір саңай же, ниме, толғалча, полча. Анаң соонаң, значит, Аглона тӧринең дее чуртапча, ну, тӧри хомай кізі полбааннар, олар чахсы чуртапчалар. Ікі палаҷах оларның пол парча, я. А Егор, ниме, Хонҷых аалдағы абахай Соломеяны алысча. И вот кӧзітче, састой ирт пирген соонда, чииттер клубта чыылысчалар, я. Аглона ол туста ікі палалығ ипчі, ол пілче, хомай ниме, ну, кізілер аны, нимедірлер, піл полбастар же. А ол, олар за, ниме, за клубсар килче, конторзар, то есть, килче, плясать салча, и мында кем, Николай Трофимович уғаа чахсы кӧзіткен Егорның сырайында, ну, хайди ол кӧрген ол Аглоназы, Аглонаның істінде, ну, полчатхан, ол прай аны прям кӧріндіре чайап салған, кӧзіт салған. И, ниме, вот, аннаңар тирбес, Каркей Нербышев ол уғаа кізінің хылиин чахсы пілчеткен кізі, піс аны психолог таа тирбіс, я. Аннаңар пу романда ол чонның пазылбин пӱткен чайаачының кибірлерінең пасха, ол литератураның оңдайларының алғым тузаланғаны кӧрінче. И піс аны тирбіс даже, ниме, психологическая проза осхас оңдайнаң пӱткен роман. И анзынаң ол пасха пістің хакас прозадағы произведениенең ол пасхалалча, анзынаң пасхалалча. Минің кӧрізім, мыннаң артых произведение, наверное, прозада же чоғыл кемнің, Каркей Нербышевтің. Ну, конечно, кемнің, Николай Георгиевичтің ырах аалда же. Ну, и анаң мынзы кемнің, Николай, Каркей Нербышевтің. Пу тоғыс чарыхха сых парған соонаң прай даа хығырығҷылар аның ікінҷі чардығын сағааннар. Чайаачы позы изен-хазых полғанда, романны анаң андар узаратчам тіҷең. Аннаңар піс аның палаларынаң чоохтазып, Николай Трофимовичтің халған чаҷыннарын кӧр кӧргебіс. Анда сыннаң даа ікінҷі чардых пар полған, че тооза нимес. Пӱӱнгі кӱнде пістің Каркей Нербышевтің архиві, прай хол пічіктері, піс ирткен чыл аның сӧбірезінең, палаларынаң чоохтас, пістің ХакНИИЯЛИ-ның хол пічіктерінің пӧлиине аны ал полғабыс, я. Анда ӧӧнінде піске чапсых полған, хынығ полған кӧрерге «Кӧгім хорымнарда» романның ікінҷі чардығы пазылған алай пазылбаан, я. Каркей Нербышев хазых полғанда, мин анаң нинҷе-нинҷе хати чоохтасхам идӧк пу роман хоостыра, я. Хайди пазылғанын, паза ікінҷі чардығы хайди, ол чоохтаҷаң, пасчам тіҷең, я. Ам хол пічіктерін кӧрзебіс, анда ікінҷі чардығын сыннаң даа ол пастаан пазарға, я. Че піс пу чаҷыннарны ам даа піріктір полбинчабыс, чоохтирға кирек, я. Идӧк тозылғанын таппинчабыс, я. Паза Каркей хазых полғанда, ол чоохтаҷаң позының матырлары «Кӧгім хорымнарда» пастағы чардығында, ікінҷі чардығында кем хайдағ чуртас чуртирынаң ол піди чоох аразында анзын чоохтаҷаң, я. Мин сағынчам, мында пу роман пастағы чардығы пазыл парып, ікінҷі чардығына илееде тус парыбысхан, пазылбин, я. Пілгізіг, пістің 80 чылларның ікінҷі чардығында, 1985 чылдың пастади, я, чуртаста алызығлар пол сыхханнар, паза 90 чылларда сыннаң даа пістің тиксі хазынада мындағ тискер оңар прай ниме пол сыхханда, я, чуртас кинетін алыс сыхханда, мин сағынчам, писатель хайди даа позының матырларына ол чуртаста орын таппин халған. Андағ даа полар, я. Паза чоохтирға кирек, мин сағынчам, уғаа чахсы поларҷых, хаҷан Каркей Нербышев улуғ оңдайнаң, соцреализм оңдайнаң ікінҷі чардығын пірдее странада алызығлар полчатханына кӧрбин, я, аны идӧк узаратхан полза. Кибірлі пілгістіг, Егор чаада чаалазарға кирек полған, я, чаадаң хазых айлан килерге, махачы чаалазарға кирек полған, я, анаң андары прай ол аалларда, кӧгім хорымнарда аалның кізілері хайди чаа тузын иртіргеннерін, чаа соонда хайди прай чоннаң хада чуртасты кӧдіргеннері кӧзіділерге кирек полған, я. Паза мин сағынчам, анда пу 50 чылларда аймах пасха хорластар полған, Каркей Нербышев идӧк кӧзіділчік, мин сағынчам. Паза улуғ сурығ турча, ноға ол аны читіре паспааны. Каркей Нербышев изен полғанда, позы холынаң пасхан чаҷыннарға пірдеезін теңдірбеҷең. Амды пу столда чатчатхан чаҷыннарны прай кӧргілеп, оңдайлап, чарыхха сығарҷаң полза, чахсы поларҷых. Романы тоозылбааны піске ачырғастығ, ол идӧк пістің литератураға улуғ хозым поларҷых, я. Хайди литература сині, литератураның ӧскен сині, ол аның улуғ сарыхтары тиліп одырғаннаң кӧрінче, я. Аймах пасха сарыхтар ползын, жанрлар, я. Идӧк пу улуғ сарыхтар, улуғ чоохтар, романнар кӧп полза, ол литератураның пӧзік синде ӧс парғанын кӧзітче, я. Пістің литературада романнар уғаа асхынах, паза піс пістің тӱрк тілліг чоннарнаң тиңнестірзе, сыннаң даа пістің литературада романнар иң асхынах пазылғаннар. Аннаңар пу ікінҷі чардығын Каркей Нербышевтің, піс сағынчабыс, нинҷе пазылғанын, анзын оңдайлап, ол хол пічіктерін піске оңдайлап піріктіріп аларға оңдай полза, піс аны пістің алай хакас тілінең сыхчатхан пу литература журналында, «Ині сайда», я, газетада ба, «Ӱзӱкте» пирерге, алай хайдағ-да Каркей Нербышевтің прай пазылған тоғыстарының чыындызын тимнирге кирек, я, идӧк. Аның пу архивін кӧрзе, илееде кибелістер, кибелістердің ӱзӱктері чарыхха сыхпааннар. Аннаңар анда сығарҷаң нимелер ам даа парлар. Паза пу «Кӧгім хорымнарда» романны ол позы орыс тіліне тілбестеп салған полтыр. Аннаңар мин уғаа хайхаам, аның хол пічіктерін кӧр, ноға, хаҷан аның «Кӧгім хорымнарда» «У синих утёсов» Плотниковтың тілбестеенінең анда хысхаҷах сых парғанында, я. Анда уғаа хысхаҷах хызырылған кӧп нимелер, паза кӧп нимелер анда мында хайыстыра парчатханы кӧрінче, я, пістің хакас тілінең пазылған романның хоостыра кӧрзе. Ам Каркей Нербышев позы тілбестеенін орыс тілінең дее сығарарға чарир. Пілдістіг, пістің писательлер, олар, Каркей Нербышев орыс тілінең паспаан ол, я, хакас тілінең пасхан. Че аның прай даа тоғыстары пос холынаң, аның позының тілбестіг иділгені пар. Мының алнында пістің писательлернің, олар прайзы ікі тілліг писательлер, че чайаачы тоғыстар оларның прай пос тілінең пазылған. Чоохтирға кирек, олар анда даа ол тус 60, 70, 80 чылларда даа пістің писательлер, пістің хакас тілі, мында хакас тілінең чоохтанчатхан, хығырчатхан, пасчатхан улус кӧп полған туста чуртааннар, я. Аннаңар оларның алнында орыс тілінең пазарға сурығ турбаҷаң. Пӱӱнгі кӱнде кӧрчебіс, олар прайзы даа, хайди Моисей Роман Жабаинов «Хан Тӧңісті» позы орыс тіліне тілбестеп салған, я, аның хоос саринаң аны Наталья Марковна Ахпашева, анда хоза хоос саринаң оңдайлап книга сығарыбысхан, я. Аннаңар мин сағынчам, Каркей Нербышевтің «Кӧгім хорымнарда» романын толдыразынаң, хайди ол прай пазылған, авторның тілбестеенінең сығарарға чарир. Николай Трофимович Нербышевтің архивінде паза аның дневниктері халтыр. Оларны тимнеп, чарыхха сығарған полза, пістің литературада паза пір сарых жанр тӧстел парарҷых. Чоохтирға сағынчам, Каркей Нербышевтің тілі, аның уғаа таныстығ, аның тоғыстарын хығырзаң, соонаң аның холын, пасчатхан оңдайын прай чирде дее танирға чарир. Каркей Нербышев ол пістің писательлернің аразында иң мындағ киркестіг писательлернің, киркестіг оңдайлығ, киркестіг кӧңніліг писательлернің пірсі полча. Я, кӧзідімге алза, пу «Хорлаңа хара суғда», я, анда Хоғайахтың хараанаң піс чаа тузындағы хакас чонның, хакас аалының чуртазын кӧрчебіс, я, паза пастағы хынысты хайди ол уғаа чахсы пасчатханы анзы чапсытча, я. Каркей Нербышевсар айланчабыс «Ады чох солдат» чоох хоостыра. Хаҷан даа минің сағызымда иртпес ол тус, хаҷан Илбек Адалығ чаада хакас ооллары хайда-да ырахта чат халғаннар. Анда ол матырдаңар уғаа чахсы пасча, и сынап та прай тиксі Россияда ады чох солдаттар амда илееде. Каркей Нербышев литература ирткен чӱс чылның 50 чылларында кірген, школадох кибелістер пасчаң полтыр. Николай Георгиевич Доможаковтың чӧбі хоостыра газетада кибелістерін сығарҷаң. Соонаң чоохтар, хормачыланыстар, очерктер пасхан. Олар ідӧк пастап газетада, «Ах тасхыл» альманахта сыхлаҷаңнар. Ӧӧнінде ол олғаннарға чарылған кибелістерін ол хайди-да кічіглес формаларнаң уғаа чахсы пасча, позының тӧреен чирінзер хығырчатханы, ол уғаа минің сағызымда чахсы. Кӧзідімге алза, «Матрос сыны» произведениезі, хайда ол тіпче: «Хакас чирінің сілиин кӧрбеен ползар, матрос сынынзар сірерні хығырчам». Ол уғаа тың андағ, тіпче, ол минің тӧреен чирім, хайнызы хаҷан даа сахтапча, ол тӧреен чир соона чарылған теманы чахсы чарытча. Прай ниме пасхалча постың тӧреен тілінең, аннаңар полған на писатель, полған на кибелісчі ол тӧреен чирінің сілиинең пастапча, аны хайди-да кӧзіт салча. Аның сіліг чир чох полчатхан осхас чіли кӧзітче. Піс уғаа киртістіг, ол сынап та сіліг чирлер, айланыс формаларынаң тузаланчалар, ідӧк хоос оңдайларынаң кӧп тузаланчалар. Улуғ чайаачы позының чӱрек ізиин кічіг палаларға читірҷең. Аның кӱстенгенінең сылтаанда хакас тілліг газетада палаларға «Холап ырғаҷах» сығарыл сыххан. Аның алнында ол «Тасолах» пӧлігіс апарҷаң, радиода тимдеп ол искірігні тимнеҷең. Олғаннарға пазылған кибелістер аның уғаа ой хығырылчалар. Кічіглерге ӱгренерге дее оларны ниик полча. Каркей Нербышевтің хайзы кибелістеріне кӧг пазылып, олар сарынға айланып парғаннар. Аның кибелістері дее сарын пол парған кибелістері, я, чуртас чолларынҷа, мин сағынчам, пістің чон прайзы ол сарынға хынчалар, я, ибде дее мындағ пайрамнар полза, хынып сарнапчалар. Анда ӧӧнінде полча ол кибелістің, сарынның ӱттіг сӧстерінде, я. Анда, мин сағынчам, кӧбізі пістің чон, мының алнында сағынҷаңнар ол чон пасхан сӧстер, я. Сынында ол сарынның авторы пар, Каркей Нербышев, паза уғаа чахсы кӧгні Челбораков пас салған, я. Аннаңар чоохтирға кирек, хаҷан сарын поэт пасхан, паза кӧгҷі пасхан сарын чонни чіли сарналза, ол иң пӧзік паалағ полча, я. Анда чон сарнапча, че олар хаҷан даа сағынминчалар ол поэттің сӧстері. А чон сағынча, ол сыннаң даа чон сарыны тіп, я. Аннаңар мин сағынчам, Каркей Нербышев сыннаң даа ол уғаа мындағ чуға кӧңніліг, киркесті кӧңніліг кізі полған, я, кибелісчі, аның чоохтары, романы, анзын прай киречілепчелер. «Чуртас чории», «Тоғаспаан часкам» паза пасха кибелістер сарын полып чонға тарап парғаннар. Хормачы чоохтарынаң тізең, матырлары. Кутнаг тайымның хоңалтағы хаҷанох чыылған ома полып чонның тіліне кір парғаннар. Аннаңар чон писателі аарластығ атха Каркей Нербышев хаҷанох турысхан. Ол атты чон позы ағаа пир салған.